Yeah, ndi Prefix Mavhana and this is the breakdown show. So namusi ndi khou ḓo ri ambe nga zwithu zwiṱukunyana ne. So I want to talk about tsho thoma album ya Res Kindly, Hard to Believe, dropa kha dzenedzi dzivhege dzo fhiraho zwa zwino, one of the best albums, eh? So I want to talk about that album and then ri tshi fhedza ri dovhe ri ambe na mafhungo ane a khou itea, mafhungo ane a khou vha continuous a tshi vhidzelwa Makhadzi and Tuxin, also na open mic nga ngomu, and then let's also talk about mafhungo a vhamizo a uri fili tsho phakhaphakanya na zwanḓa. Okay, a thi khori zwine nda khou ḓo vha ndi khou amba zwone ndi right, ndi khori ndi wrong, ndi khori ni tendelana na nṋe. This is the breakdown show. Okay, guys, I really want to talk about album inoni ya Res Kindly. Yo, arali ni sathu thetshelesa iḽa album ne, please get some time. Ni ye kha Facebook ni ḓo mu wana ndi Res Kindly ne, ni swike ni setshe, ni scroll fhasi hanefhaḽa ni ḓo swika na i wana album yawe Hard to Believe. Or ni tou ya kha YouTube straight, nṋe ni tamba music kha YouTube. Ni ye kha YouTube ni swike ni setshe uri Hard to Believe Res Kindly, ḓo i wana hanefhaḽa i kha topic channel yawe. Ai vhana, iḽa album ya rwa straight. A nṋe a thi ḓivhi zwa uri hu vha hu khou itea mini nga Android. Vhana, Android zwine a fara zwone zwi mbo ḓi vha hot blind. Amba uri maṱireke manzhi o itiwa nga Android, ne beats dza hone dzo itiwa nga Android. So almost maṱireke oṱhe ane Android o ita nthu, wa producer ne. Ndi khou pfa blind man. Nṋe mara ṱireke ine ya vha uri ndi khou tou i funa blind ne nga maanḓesa, ndi lufuno lwa kale na yone ine ṱireke ya Hard to Believe. Ndi ya maṱireke mavhili, ni dzi tsheke, lufuno lwa kale na Hard to Believe. Maṱireke a roma vhana vhashu blind, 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 blind. So nṋe zwine nda funesa nga nthu, huna iṅwe outie ine nda i tevhela, so ino pfi Chronics. I think Res Kindly na vho Chronics nga ngomu hawe man. A thi ḓivhi zwa uri wa mu thetshelesa, ni tsheke iṅwe outie no itwa Chronics. Ye ya imba iṅwe track uri I am a hero that nobody celebrates, and if one person remembers my name, that means I've made the change. So if you Chronics out, ya rwesa blind. So ndi tshi thetshelesa muthu wa ita zwori ndi fhedza ndi khou vhesa into music wa Res Kindly ndi Chronics, ngori ndo pfa uri no man, Res Kindly utonga una vhu Chronics, utonga wa mu thetshelesa, but I'm not so sure wa mu thetshelesa na mara yeah, Res Kindly u khou album yawe ndi ya vhuḓi vhana vhashu. Go check out the album. Arali na nga tevhela ha maṱireke nda khou amba hone ni ḓo kona u zwi pfa, but hu na dziṅwe nnzhi, album yoṱhe na track dza 18, ni ḓo kona u zwi pfa quality ya hone. Like Res Kindly in terms of quality, a ri nga zwi to ambesa naye nga quality, ngori ndi ene muthu we a mixa no mastera album yanga ya Legacy. Album yanga Legacy yo mixwa ya masterwa nga Res Kindly. So ndi tshifhinga tshe nda ndi sathu ita, tshifhinga tshe nda ndi sathu thoma u to ita mafhungo to konesa hezwi zwo ralo zwo mixa no mastera na mini zwoṱhe. Nda mara na zwino thi ita mafhungo to zwi konesa man, hence ndi tshi to dzhia nyimbo dzanga nda ḓisa kha vhaṅwe vhathu and all that. But album ya Res Kindly ndi ya vhuḓisa, and Res Kindly hana competitor, hana competitor. Ndi khou amba fhano Venḓa, ndi khou amba na gai na Afrika Tshipembe, ngori ndo vhona kha hedzi stats dzine dza bviswa nga Spotify uri ndi vhafhio vhaimbi vhane vha khou tambeswa. Ndo wana u post hanefhaḽa, but I'm not so sure uri ndi ngoho kana si ngoho. Nthuni yadzo vhaimbi vha zwifha. Ndo wana u post uri ndi ene artist ine ya vha uri yo tambeswa kha Spotify, ine ya vha i khou ita sound ine ya ita yone Res Kindly. So ni a kona u zwi pfa uri, ni a kona u zwi pfa uri ho muthu hoyo u khou ita nthu, ho muthu u khou wina, ndi ana competitor. Ndi khou amba uri arali zwi khou vhuya zwa swika na Afrika Tshipembe uri o kona u beata vhathu vhoṱhe vha Afrika Tshipembe, ni a kona u zwi pfa uri ana competitor, ndo to vha uri u khou ita mushumo wavhuḓi blind. I think ndo vha nda zwi amba tshiṅwe tshifhinga ndi khou amba nga vhakwevho uri vhakwevho arali vha nga wana management wa blind ne, vha dovha vha wana muthu na vho ri na dzi resources, vhakwevho vha deserve uri vha vhe the biggest artist South Africa, ngori navho vha na competitor ya vhakwevho au Lucky Dube ne vho ri a tsha tshila, RIP to Lucky Dube. So muthu ne vho ri zwi amba a khou tea u vha khou tou rana game yoṱhe inoni kha iḽa industry, ndi kha iḽa sound, ndi vhakwevho, but nga mulandu wa bad management comes na lack of capital. Ndi pfha uri ndi zwone zwine zwa khou ita uri vha relax. But guys, make sure you go check out Ras Kanly's album. You won't regret, eh? You will never regret. Ndi album yavhuḓi, but zwe nda funesa zwone nga heiḽa album ndi fact uri huna quality, huna quality. Zwithu zwine zwa vha uri zwi khou itesa maḓuvha ano ndi zwithu zwine zwa vha uri zwi na quality, and I think in fact ri khou tea u vha ri khou tou expecta dzi video, ngori that's what Ras Kanly does na kha dzi album dzawe dza murahu, maṱirekeni avho uri a tshi khou rwa blind, o ḓi ita mafhungo a dzi video. So it's obvious Ras Kanly u khou ḓo fhedza khou shuta mavidio. Nṋe nda tshi nga takalela u vhona track ya Hard to Believe kana ya Lufuno Lwa Kale, uri a rwa ḽa maṱireke blind. Make sure you check it out. Ari ni sathu i wana album ya Ras Kanly, make sure go out there kha dzi online platforms. Na nṋe ndo swika nda i posta kha page yanga Prefix, ni a swika na hanefhaḽa, scroll down and then the one hanefhaḽa, album ya Ras Kanly. It's having 18 songs. A big shout out to the producers, this is a shuma havhaḽa vhana vho shuma. Big shout out to Adroid. Adroid ḽi a ri ita blind. And ndi khou takala fact uri Ras Kanly naho Adroid a tshi ana u lumanyana, mara o nanga uri a ye a swike a wane mishumo ya blind kha Adroid Lead Gang. O make sure uri a ye a swike a wane quality ya blind, ngori u a zwi ḓivha zwa uri houḽa munna una quality, una tshiṅwe na tshiṅwe. So mara thi ḓivhi zwa uri hedzi track dze nda khou amba dzone, dzine nṋe nda khou funa dzone, uri dzo produciwa nga nnyi, cause tho ngo to thetshelesa dzi tracks dza hone kha dzi beat uri ndi nnyi, but surely ni nga wana huna Edward. By Edward ndo mu pfa kha more than I think it's two if not three track dza ndo dzi pfa hanefhaḽa kha dzi beat. I think ndi mbili kana tharu. So yeah, just make sure you go and check it out. And then guys, let's talk about this issue ya ine ya khou vha continuous ya Tuxini na Makhadzi, also Open Mic. So hey, ai dzi khou vhuya ngafha, mara nṋe ndi khou pfa zwi tshi vho netisa man. Zwi hezwi zwithu zwa zwi a bora, ngori zwi wisa na standard tsha track man. Ndi amba uri track ya blind ngori aḽa mathomo thomoni, zwino vha soko vha soko tshiṱereke tshinzha tshi soko to vha vho normal avho, so a tshi tshena na vibe. Ndi khou amba uri zwi tonga zwezwiḽa zwa Makhadzi na Mukosi na Munaḓa zwa dzi Ganama na dzi Ganama S plus. I mean, guys, check this out. Heiḽa track Ganama ya tshi ḓo vha i song of the year, ngori ndi khou amba uri ndi ifhio zwa zwino track ine ya vha uri i khou ita zwithu, mara nga mulandu uri no soko vha soko to vuwa zwitshele kha iḽa kuṱereke kone soko to vha kuṅwe kuṱereke kwa normala nje kone kwa uri soko vha kuṱereke ko soko vha kuṱereke kwa thungo, i mbo ḓi loser value. I tonga tshifhio tshine tsha khou tshimbila tshi khou sokou gaulekanyiwa nga maauthi, ah, ya loser value. So na iyi track noni ya Tshivhidzelwa, track yo no sokou vha na mafhungo manzhi manzhi, video i khou bva i sina nnyi, i khou bva i na nnyi, none ndi khou i bviswa nga mulandu wa dzi comments, bla bla bla. Open Mic, track i bve i sina mini, track i bve i na nnyi. Ah, vhanna vhashu, zwi a netisa. Hence I was saying heyi track yo no mbo ḓi vha flop kale, nga mulandu uri yo sokou tou tshinyekanywa nga mafhungo. And ndi khou amba uri guys, tshekani uri track ya i blind hani ya nthu, track ya Tshivhidzelwa. Ndi khou amba uri i na maanḓa hani, i na power hani. Ndi khou amba track yo thoma ya Tshivhidzelwa, uri impact ya i khou ḓa nayo ndi ngafhani, or ya i khou ḓa na impact yavhuḓi blind nga maanḓa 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 maanḓa. Heiḽa track, ah, vhanna vhashu, ha mbo ḓi nangwa u tshinyiwa zwithu zwavhuḓi. So ende hu uri zwi khou tshinyiwa, zwo vha zwi sokou ṱoḓa u tshinyiwa. I don't believe uri Open Mic na Makhadzi vha tshi ya kha iḽa track vha vha khou ri vha khou ḓo tshinya sa zwe Makhadzi amba zwone. Makhadzi a tshi ya uri a ene a khou ḓo uri track i songo fhelela Venḓa fhedzi, which was a good thing for the boy and even for Makhadzi ene muṋe, checking the fact that track yayo yo no vha hit kale. So at the end of the day a khou ḓi thusa in a process yo thusa Open Mic yo no vhona opportunity kha mufana, uri mufana hafhanoni ri a musendedza tsini. So mara at the end of the day zwi fhedza zwi khou vhulaya nyimbo, zwi fhedza zwi khou valela na mufana nga nnḓa. Ndi khou amba uri a zwi tsha takadza. Ndi khou amba uri dzo no vhesa na drama nnzhi nnzhi ine ya vha uri drama yone i vho bora no bora. Ha, nṋe personally, nṋe track ye vha ya swika kha zwithu zwa so, nṋe mone vha ḓi bvisa khayo, zwi mbo sala zwi tshi vho bora man. So zwa zwino zwo iteaho ndi zwa uri mini? Zwa uri ho kha wadi ya mfithu, ngori. Open mic yo ralo i khou vhona opportunity khayo, i khou ḓo ri ṅwate Makhadzi yo ralo i khou vhona opportunity khayo uri a vhe a khou mu alusa in a process yo uri nene a vha khou ḓivha relevant. So mara at the end of the day zwi khou khawada mfana, zwo khawada mfana ngori mini? Ngori track yawe iḽani impact ya i tshi nga ita i tsha ḓo ita zwa zwino, a i tsha ḓo ita nga mulandu uri ono sokou vha na mafhungo manzhi manzhi a zwitshele. Ee, track ifhio i khou bva na video ifhio, track ifhio i khou bva na video ifhio, zwe zwa fhedza zwi khou swika kha point uri Makhadzi na Open Mic vha vhe na question uri mara is it even necessary uri dovhe ri khou continue na track ine ya vha uri a i tshe na hype? Ngori zwa vhuya zwa swika kha stage tsho uri Makhadzi a ri nṋe ri ndi name ndo ḓi bvisa ngori vhathu kha i track, ngori ndi khou vhona uri vhathu vha khou ita mafhungo complain na mini zwoṱhe. I don't think uri u khou ḓi bvisa ngori vhathu vha khou complain, u khou ḓi bvisa ngori track i tshe na hype. U khou zwi vhona uri track i tshe na hype, i khou ita zwezwiḽa zwe Ganama ita zwone. Open Mic vhuya nayo ya vha i khou ita mafhungo a dzi question na mini zwoṱhe uri hakani ri a bvisa video i sina Makhadzi and all that. Vhone zwi vhona zwori track a i tshe na hype ye ya i nayo, so vha khou zwi vhona zwori at the end of the day hafhanoni a u tshe na uḽa musi a u tshe na muḽa wa fhethu, ngori zwe vhone vha vha khou ḓa zwone ndi zwori u wane muḽa. And I think ndi guilty conscious. Makhadzi u ḓo ḓi tovha khou tou rona nga guilty conscious uri mara vhathu vha tshi vho amba zwori nṋe nda ndi songo tea u vha na kha track and all that na mini na mini na mini na mini na mini. U khou zwi pfha uri vhathu vha khou amba ngoho uri ano nda ndi songo tea u vha ndi kha iyi track u tou bva mathomoni na mini zwoṱhe na mini zwoṱhe na mini zwoṱhe. Naho nṋe muṋe ndi tshi ḓo ri ḓiri track nda ndi khou itela na u phusha na mufowethu and all that, mara ndi khou zwi vhona uri vhathu vha khou zwi vhona uri a si mafhungo uri ndi khou thusa mufowethu fhedzi, o vha a tshi ḓivha na mafhungo uri na nṋe ndi khou tea u vha ndi khou dovha ndi khou vha relevant. So at the end of the day vha khou thusa na vhoṱhe. Makhadzi u khou thusa Tuxin, Tuxin u khou thuswa nga Makhadzi, but o fhedza a tshi vho rwiwa nga luvalo luri no mara vhathu vha vho to zwi vhona zwa uri khou ṱangana mini a fhethu. So I think it's better uri nṋe ndi pull out, and reason ya uri u khou ḓo pull out khulwanesa, reason no ya nga nṋe I think ndi uri u khou zwi vhona zwa uri track i tshi vha na impact, ngori like guys, check it out man, track ya tshivhidzelwa i tsha vha na impact ye track ya tshivhidzelwa ine Makhadzi a khou vha khayo zwino a i tsha tou vha na impact u fana na track ya tshivhidzelwa before Makhadzi a tshi vha khayo. And khou amba uri heiḽa track yo sokou vha ya tshivhidzelwa na sathu ḓivha na zwa uri ndi ya nnyi, heiḽa yo thoma heiḽa ya murahu ya i na impact blind, and ya ḓo ḓi vha kha ḓivha na impact ṋamusi prior to the fact uri arali uvhe i songo ita mafhungo o ṱanganyiswa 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 zwitshakatshaka zwinzhi zwinzhi zwa uri nnyi khou dzhena khayo. Nṋe hence I said yesterday kha Facebook uri nṋe I think it's a good thing uri Makhadzi a vhe kha heiḽa track, even na kha music videos today. Even till today I still stand to the ground yori Makhadzi, it was very very important uri Makhadzi a vhe kha track heiḽani ya tshivhidzelwa na video ya tshivhidzelwa. Na uri vhathu vha khou dzhia zwifhio, problem yo vha yo uri o mbo ḓi vhesa emotional, a mbo ḓi zwi dzhia personal uri ano vhathu mara vha khou amba zwifhio, vha khou zwi uri nṋe ndi khou ḓo rwa mufana, nṋe ndi khou ḓo rwa mufana even. But it's business, eh? At the end of the day uri Makhadzi na ene a dzula a khou vha relevant, a khou ḽa na mini zwoṱhe. Ndi khou amba uri tira na ene u shuma nga iyi nḓila, a tshi vhona muthu a tshi khou ri khou ḓa gamini, a tshi vhona matwins a tshi khou ḓa nga ngeini TV-ni kha dzi mini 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 dza hone, u mbo ṱoḓa uri a sendele tsini naye. So that's business, i shuma ngo ralo. So mara Makhadzi ndi uḽa muthu une avha uri wa dzhiesa zwithu personal, like wa ṱoḓa uri a takadze vhathu vhoṱhe, ende a zwi konadzei hezwo, nga si vha takadze vhoṱhe. At the end of the day hu khou tea u vha u khou rwiwa muṅwe uri hu vhe hu khou shuma, hu khou iswa phanḓa. So o vhulawa nga zwezwo uri o ita nthu o pfa zwi tshi vho to mu zwi tshi vho o mbo ḓi thoma u zwi dzhia personal. In fact I feel uri no man, ḓo ri nṋe nṋe ndo ḓi bvisa kha track, of which nṋe even ṋamusi nṋe I think it's not a good idea uri Makhadzi a ḓi bvise, ngori thi ono ḓi zwi thoma kale, ono ḓi zwi thoma kale. So now ngori zwi ḓo sala zwi tshi vho tonga ngori heiḽa track zwa zwino a i tshe na value, Makhadzi u khou ḓo pull out. So zwi amba u vhona uri track a i tshe na value zwa zwino, a namba a vhona uri u khou tea uri a pull out, a tsha ṱoḓa ḓi sendedza kha track. Nahone zwa zwino ngori u khou vhona uri a hu tshena zwine a ḓo dovha a khou wina zwone kha uḽa mfethu na track yawe ine ya vha uri a i tsha tovha hot, so u khou pull out. So zwi ḓo sala zwi tshi fha vhathu impression ya wrong uri zwi amba ini, ngori no vhona uri heiḽa track blind mathomoni thomoni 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 na mbo ḓi dzhia advantage uri ni khou ḓo vha party yayo. Zwa zwino ngori ni vho vhona uri vhathu vha complaina na mini zwoṱhe, and track vho thoma u bva value, a ni tsha ḓo vha party yayo, you see. So it's a problem. So now I think it's a good thing uri ngori zwi ḓo vhaisa no ḽa mutukana, zwi ḓo vhaisa no ḽa mutukana nga maanḓesa, ngori zwa zwino track yawe a i tsha tou vha na maanḓa na tshileme. So mara muthu ine a nga i ṋea tshileme iḽa track hu ḓo dovha a vha Makhadzi. Ndi khou amba uri. Track ine ya vha uri i ḓo vha i na Makhadzi. Just give me a minute. Do this. Track ine ya ḓo vha i na Makhadzi ya tshivhidzelwa ine ya vha uri ḓo ḓoropa TV na mini zwoṱhe. T open mic ndi khou amba uri T open mic ndi track yayo zwa zwino. Track ndi ya open mic, and then houḽa mufowethu iḽa track yo sainiwa nda open mic zwa zwino. So open mic i ḓo i phusha ḽa track, like obviously i ḓo i phusha, i ḓo isa TV na mini zwoṱhe. And then so mara a vha tsha ṱoḓa zwi ita hezwo nga mulandu wa u vhona uri no mfana ri ḓo vha ri khou mu itela favor hafhanoni, and hu uri na track ya hone a i tshena na impact, uri a i tshena na impact ine ya nga ita, a hu tshena no upfhi khamusi in fact a tsha vha threat, ngori mafhungo oṱhe anoni a khou itwa ngori track ya khou vhona upfhi ndi threat iḽani. So now track iḽani a i tsha vha threat kha record label, a i tsha vha threat na kha Makhadzi. So but a zwo ngo tea u swika hafho. Nṋe I think Makhadzi kha tende track i bve i naye, a thi a khou thusa. So arali a tshi khou thusa, naho hu tshi khou pfhi hu na mafhungo a so na so na so, ene u stika khou thusa ngori thi u khou thusa mfowethu. Nṋe ndi ḓo ḓa matshelo kha Facebook nda ṅwala nda ri no Makhadzi u khou shumisa Thukzin, mba matshelo nda vhuya nda ri no zwavhuḓi ḓi video ya tshivhidzelwa yo sokou tou ḓadzwa nga Makhadzi, huṅwe na huṅwe ngana zwino track ndi ya Makhadzi. So dzi negative comments dzo dzula dzi hone. So Makhadzi ene kha stick kha zwe a vha khou ita zwone, zwo ri khou thusa mufana, a hangwe nga zwitshakatshaka zwinzhi zwinzhi zwo uri vhathu vha ri mini, vha ri mini, vha ri mini, vha ri mini, ngori at the end of the day arali a sa zwi ite zwi khou ḓo sala a tshi tonga u khou user mufana, ngori zwa zwino khou vhona uri no track a i tshavha na maanḓa, i tshavha na tshileme, na u khou pull out kha mufana just like that. It doesn't work like that, my sister. A ri ite nthu a ri, and na I still na I think uri zwiṅwe zwithu zwine zwa vha uri zwa ḓo tshintshulusa na vhathu mihumbulo ne, uri ene ngori thi vhathu zwa zwino at this point vhathu vha khou pfha uri Makhadzi wa khou ḓo dzhia spotlight tsha mufana, a khou ḓo take over ka spotlight tsha mufana, ngori u khou vhona uri mufana u khou ḓa gaming ende u khou aluwa. Ndi zwone vhathu vha khou amba zwone hezwo kha social media, vha tshi khou amba uri no man Makhadzi u khakha nga nḓila nga zwithu zwa so na so. Nṋe I think a songo vha na ndavha nazwo Makhadzi zwa so, kha stike kha fact uri nṋe ndi khou thusa mufana, naho in the process yo thusa mufana ndi ḓo vha ndi khou ḓi thusa, cause either way vhoṱhe vha khou tea u vha vha khou ḽa. So mara a stike kha zwezwo, naho track hu si tsha pfhi i si tsha vha na value, i si tsha ambiwa na mini zwoṱhe and all that, ene kha stike khou bvisa track iḽa na uḽa mufhethu a mu phusha, a mu thuse, ngori at the end of the day zwi khou ḓo mu thusa hezwiḽa zwithu ḽa mphana uḽa. A tshi fhedza zwine zwa nga tshintshulusa vhathu muhumbulo uri ene o vha si khou ḓo tou shumisa houḽa mutukana all because of heiḽa track fhedzi, a tshi khou tou tevhela talent, a dovhe a ise phanḓa na u shuma na uḽa mutukana. I think hezwo ndi zwone zwine zwa vha uri zwi ḓi ita mafhungo o tshintshulusa vhathu mihumbulo uri you know what, ano Makhadzi o vha a si khou ita, Makhadzi o vha a si khou tou ṱoḓa tou ḽa fhedzi khou ḽa mutukana, na open mic a si khou ḓo tou ḽa fhedzi khou ḽa mutukana all because of heiḽa track fhedzi. So a zwi bve kha heiḽa track fhedzi zwi ye na kha dziṅwe dzi track. A thi ndi khou amba uri no zwi pfha zwo uri uḽa mutukana u a kona, so a zwi bve kha heiḽa track zwi ye na kha dziṅwe dzi track, ngori arali zwa sa ralo ne, arali zwa sa ralo zwi khou ḓo tou vhuya zwezwiḽa zwa uri Makhadzi o ḓi tou vha haneaḽa mafhungo uri u khou ḓo tou hijacka, u khou ḓo tou hijacka spotlight tsha mufana, ngori u khou pfha uri mufowethu zwa zwino u khou rwa, ende ndi zwine a khou ḓo dovha zwi ita na kha muṅwe muthu. So u ḓo lindela mizwa a tshi thoma bvisa track ya blind, u ḓo lindela mizwa a tshi thoma bvisa track ya hit ya blind, pfha zwa uri heiḽa track i khou ḓa, nda sa vha part heiḽa track nṋe ndi ḓo salela murahu, and mizwa u ḓo ḓa vha a khou ita mafhungo o overtake, so I need to be part of that song nayo yo no bva. Ramzi yo ḓa nga track ya blind k yo bva tshigubu mini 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 mini, heiḽa track iḽa ni ḓo nkhofhisa arali nda sa vha part heiḽa track naho yo no bva, ndi nga si ḓo vha relevant. So it doesn't have to be like that, ngori wa zwi ḓivha zwa uri vha na talent havhaḽa vhathu. She needs to go to them, a thoma u shuma navho, naho hu sathu pfhi hu na track yo no bvaho, naho hu sathu pfhi khou thoma to imela remix, a thome a to ya khavho straight, a ri no, a ri to ita hit roṱhe, like from the start ri shume track ive hit and then i kone u bvela nnḓa, not necessarily uri u khou tea u thoma imela Prefix a tshi shuma track ya hit, i tshi vha hit ya kona uri no Prefix, now I need to jump on this one, ini na talent and all that, na talent. No, arali ni khou pfa uri na talent, let's forget about this song that I made, let's go to the studio, let's create a different song ine ya vha uri ḓo dovha ya vha hit, ngori zwine zwa vha uri zwi vha zwi khou itea at the end of the day ndi u rwana, ende zwi vha zwi obvious, ende zwine vhathu vha khou mu ṱhaṱhuvhela zwone uri no, you know what, no man, ini khou ḓo ita mafhungo o hijacka fan base ya mutukana wa vhathu, ni khou ṱoḓa u hijacka spotlight tsha mutukana wa vhathu. So zwe a vha o ita zwone like from the start a mafhungo uri a ri e, you know what, Thukzin, track ya tshivhidzelo ya rwa ndi hit, how about we go to the studio, we work something, because nṋe ndi khou zwi pfa zwone na talent, not uri a hijack. But now I still think now o to mu hijack is still a good thing for the boy and for ene muṋe, like everything. But ayo ndi ayo guys, Mizo upfi o rwiwa. Upfi Mizo o rwiwa. Zwi nkhumbudza na ḓa zwori madzhita uri ri rwiwe malwani ne. It's either two things. Mara in fact a si zwithu zwivhili man. Mara khamusi zwi nga vha zwithu zwivhili, mara tsho thoma ndi vhasadzi. Vhaimbi zwine ndo no zwi vhona, vhaimbi ri malwani ri dzi gigini, tsho thoma tshine tsha vha uri nga vha ri khou rwelwa tshone ndi vhasadzi. Ndi khou humbula ri vhulelwa fhano, nṋe habe na nṋe vhulelo ndo ṱoḓa rwiwa. Nṋe ndo bva nda shavha, ndi uri habe ndo dzo vhifha zwino dzi khou ḓo thoma u tou shuvha. So ndi tshi khou rwelwa, ndi tshi khou rwelwa upfhi okay, ndi maṅwe ma out ro relax hanefhaḽa kha VIP, ndi khou bva u perform and all that ne. So ha madzhi to dzula na vhaṅwe vhana hanefha, ḓo dzula na vhaṅwe vhana havhaḽa vhana havhaḽani vha khou ita mafhungo o ḓi sendedza tsini na nṋe. So vha khou ḓi sendedza matina haḽa madzhita a khou zwi thaimisa hanefhaḽa uri what's happening, hu khou ṱangana mini hafhaḽa fhethu. Okay, ayo ndi ayo. Fast forward, uḽa mudzana zwa zwino vho ḓa hanefhaḽa tsini na nṋe vho ita mafhungo nga vhedza khou ḓa tshinepe. Murathu wa in fact houḽa mudzana u na boyfriend yawe hanefhaḽa, boyfriend yawe uḽa mudzana u na murathu, houḽa murathu wawe u khou ḓa u khou ḓa kha nṋe khori a preface zwone a khou ita zwone khou mudzana ndi khou zwi vhona zwa mini zwino. Okay, a mbo ḓi ya kha mukomana, a tshi ṱuwa kha mukomana wawe u tongo swika a mu vhudza uri nṋe ndi khou ḓo mu dzhiela musadzi. Yo a dzo houḽa ṅwana o rweswa, houḽa ṅwana o rwiwa mavhana vhashu, nṋe nda sala ndo ḓaḓa uri a fhethu hu khou itea ngori uḽa ṅwana o ḓela mafhungo a tshinepe and all that, hu vho tonga nṋe ndi khayo uḽa ṅwana a dza vhuyesa. Ende vhathu vha zwi amba kha Facebook, mara nda ri a thi zwi entertain zwino ngori ai hu tshi vho tou bva prefix uri ai dza vhuya blind lwe nda fhedza ndi tshi vho ita mafhungo thoma ndo vaya. No zwi vhona ndi na gigi hafhanoni vhulelu, nda thoma ndo shavha nda ya Jerusalema vaya na iṅwe a hotel ngeno pfi Roger, thoma ndo ya Jerusalema ndo bva zwi habe ndi ḓo vhuya, ndi nga ndo swika Jerusalema kha musi nda dzula vho ma 20-30 minutes, ndi tshi vhuya still ya ḓovha i kha ḓivha ono until I came to a point you know what, and uḽa mudzana ono rwiwa blind till I came to a point yori ndi ri ndi to ya khouḽa mutukana straight wa mukomana wa hone. And then ndi tshi khou akhe vhangana vhanga vha khou wana uri uḽa mutukana u ḓo kwata ma prefix u ḓo ni ri uḽa mutukana nṋe ndo no kangwa nge tshifhinga nda ra fuck, nda mbo ḓi ya khae, ndi tshi ya khae nda swika nda mafhungo uri mu dzhia nda mbo ḓi rea khonani nyana. So nda ri munna a fhethu mathu no khou lwelwa mini, a ri ai prefix u khou itea mini mathina ngori ini a fhethu ni khou rea mafhungo o ndzhiela musadzi ende aḽa mauthi mauthi nṋe Hennessy nda ndi khou inwa yo fhela, so nda mbo ḓi wana vhathu kha VIP na khou nwa Hennessy hu hanefhaḽa. So I went to them, no in fact ndi Jimmy wa ri Jimmy a ri no prefix ndi vhangana vhanga, go there ni vha ni khou nwa navho havhaḽa, nda ri nice fine. So heiḽa uthi ri tshi vho amba vhaḽa ya ri prefix a fhethu mathina khou ṱangana mini, i ri a ye vhana vhashu ini a fhethu ni khou ḓi ita mafhungo ndzhiela musadzi, ndi ri a no man hezwiḽa zwithu a zwone, nṋe nda ndi khou zama u ḓa kha ini mathomo, so ndi khou ḓa kha ini ndi khou ḓo amba na ini, vhathu vha khou mphushela murahu vha khou ṱoḓa ini mara a ni khou ṱoḓa mpha na chance tsho uri ndi amba. Nda ri hafhaḽa fhethu ahuna muthu na muthu na khou dzhiela muthu musadzi, nda ri uḽa mudzana ene muṋe uri mini, a ri uḽa mudzana uri a khou ḓi ita mafhungo a zwinepe, ndi ri ndi zwezwo, ndi ri ha hu sina tshithu na tshithihi mara ṅwana wa vhathu ono rwiwa blind hayi vhana. Ndo to bva hanefho ndi tshi fhedza nda mbo ḓi ṋamba nda vha ndi khou ṱuwa, ndi tshi ri ndi khou ṱuwa ndi khou mapate, so nda ṱangana na murathu wa hone uḽa, ndi tshi ṱangana na murathu wa hone ana out yanga Jimmy. So uḽa mbukano uri ai prefix sorry man, ndo to vhori ndo to ita mafhungo to vhona zwithu nga nḓila isiyo, nda ndi khou ri khamusi hafhaḽa fhethu ini khou ita mafhungo dzhiela uḽa muthu musadzi, nda ri vhanna vhashu a zwo, nda ri no sokou rwisa ṅwana wa vhathu. So guys, tshiṅwe tshine tsha uri tshiṅwe tshine tsha uri tsha ita uri malwane dzi vhuye ndi u kangwa. Ai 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 riṋe ro kangwa ri a delela vhane vhaimbi vhane ai, ende thaidzo ndi uri we tend to forget uri malwane hangeini ri khou ṱangana na mipengo na mauthi ane avha ro ḓa hafhaḽa vha ro ḓo uri houḽa mbekana prefix wa delela ṋamusi ndi khou mu wana hu ḓo nyiwa ṋamusi hafha. So Mizo feel no ri hango rwiwa that I'm 100% sure Mizo feel anga si rwiwe na fhethu na uthi it will never happen. Mara u to vhori hu ḓo ḓi to vho to ita mafhungo to vuwa mafhungo ane o tshuwisana na mini zwoṱhe uri wa dalela uḽa mbekana. Mara in terms of rwiwa, no guys, Mizo feel is a humble guy, he will never get beaten anywhere. I go by the name of Prefix, and this is the Breakdown Show. I love you so much, and I'm out now.